Европа бірлігінің шурасы Украина или ассоциация қында аңлашманы таздықлады. Весиқаның ратификациясы сонуна етті. Ассоциация сентябрінің бірінден әмелге кетерілежек. Европа бірлігі шурасында қайды тілген әкебім, қарарыны Украина-Европа бірлігі саммитарфесінде қабыл әттілер. О Киевде елінің 12, 13-де кетерілежек. Президент Петро Порошенконың білдірген әкебім, Курошевде Европа бірлігі аза мемлекетлері ве, Украина кемиетінің етекчілері, Европа бірлігіне тезве, семерәлі сүретті, яқлашу үшін әрекетлеріні бірлештірежек. Бұндан соң Украинаның Европа бірлігіне қошылуының яны басамағы башлана.